ma di hita saluhutna pomparan ni ompunta na marsangap i. Dison ahu nuaeng na laho mangalusi angka komen-komen na masuk tu YouTube na binaen. Jala adong dison komen ni amanta Toni Samosir. Toni Samosir panggora-gorana. Jala pollungkon dainang dia ma komenna i asa nialusan dohot denggan. Sasaotik ma hujaha da, ai sahektar on komenna on. Gabe, gabe, pollungkon dainang ma. On sahira na mauas hamu hubereng. Oh. Diboto hamu do Raja Sonang pinompar ni ompung i, i ma Sipandiangan. Oh. Dalam kurung bukan marga tapi nama. Oh, i do ate. Gabe. I ma jo? Gabe. Na hupollungkon tu damang on do. Songon na mauas hamu inna damang. Dia do dalanna songon na mauas dohononmu amang? Eh? Ndang na mauas, jala ndang na manggulut-gulut amang. Alana ahu sian pomparan ni ompunta si Raja Humirtap, manang na ahu Pandiangan pande, asa lam godang marga Pandiangan inna roha ni damang, daong. Ndang na manggulut, daong amang. Ndang na manggulut amang da. Alai holan on. Adong poda i nisirathon di bagasan pingkiran. Adong poda i naung nijalo sian ompunta Raja Parhutala Pandiangan na sangap i, bahwa nunga bersimpang siur sude angka na binoto ni pomparan on sinuaeng on. I do umbahen na pinatorang on amang, ndang na sahira na masihol inna damang, daong. Diboto hamu do Raja Sonang. Jala hudokkon ma tu damang. Iboto hamu do si Raja Sonang? Pinompar ni i ma Sipandiangan. Pinompar ni i Sipandiangan inna damang. Antong iboto ho do hami amang. Ompunta si Raja Sonang i pinompar ni ompunta Pandiangan. Berarti sian ompunta Toga Pandiangan on tu toru sude pinompar ni on berarti marga Pandiangan. Bukan marga, bukan marga, tapi nama inna. Boasa? Ai nga adong goarna, i ma namana, dia ma nama si Raja Sonang. I ma goarna, manang nama songon nidokmi, margana na dia, marga Pandiangan. Jala di tarap ni ompunta si Raja Sonang Pandiangan on, ai ndang adong be hulala na so marmarga jolma. Ni, iboto damang do boru aha na nialap ni ompunta si Raja Sonang on? Ni, salangkon disi, ompunta si Raja Sonang Pandiangan on mangalap dia, boru dia? Mangalap boru Tindaon. I ma boru ni Raja Tindaon na di Onan Runggu manang di Tano Habinsaran. Salangkon na nialapna nunga boru Tindaon. Boasa imana dohononta amang ndang marmarga? Manang holan goar, ai memang i do goar, alai ndang dipake ho amang margana i. I do sidohononku tu damang antong, jala i do diondolhononku tu damang. Iboto ho do goar, memang i do goarna. Margana dia dang dibaen ho amang margana? Goarna si Raja Sonang Pandiangan. Na nialapna i ma ompunta boru, boru Tindaon. Asa tangkas tantusi amang da. Jala torus dainang, dia muse? Songon dia ma nuaeng on. Eke ma hujaha da. Oh, gabe, gabe. Saya yakin dan percaya, sian Ompung Raja Humirtap ma tu saluhut pinomparna na mambuathon muse goar ni Ompung Pandiangan. Oh. Alana, menurut pandapothu, mulai sian Ompung Pandiangan sahat tu Raja Humirtap, Raja Sonang, yakin ahu ndang adong diboan goar ni ompung i. Bagoar do tong. Gabe. Ai songon dia do memang. Ai hulala nga songon na martele-tele be hulala nangin komen on amang. Ihur tu. Jala tangkas tong baen damang asa boi niantusan mangalusi. Ai nga marpeor-peor hulala komen ni damang. Manungkun pe ndang iboto. Mambaen sungkun-sungkun pe damang ndang jelas. Jala na sidohononku tu damang. Ompunta si Raja Sonang i dungkar sian dia i amang? Jala nga mula-mula hudokkon on ate amang di YouTube na binaen on. Boha, na mampultak sian bulu do ompunta si Raja Sonang on, manang na matetek sian langit do nama? Ai adong do amang haha ni on, adong pinaribotna, adong amongna, adong inongna. Ompunta si Raja Sonang Pandiangan, hahana ise? Si Raja Humirtap Pandiangan. Molo si Raja Humirtap on Pandiangan, berarti imana pe Pandiangan. Ai sada do inong ni halak on, sada amongna. Amongna ise? Raja Parhutala Pandiangan. I do imban na Raja Parhutala Pandiangan, i do anakna na dua on marga Pandiangan. I do margana ni. I do margana, amang. Ai na sai baen ho do margana i, amang, da. Inongna ise? Salangkon inongna nunga marmarga. Dia ma i? I ma ompunta boru Simbolon. Dungkar sian siubeon ni ompunta boru Simbolon do si Raja Humirtap Pandiangan on dohot si Raja Sonang Pandiangan on. Alai dohononmu ma, amang, ndang marmarga. Inongna pe nunga marmarga boru Simbolon. Amongna pe nunga marmarga, i ma ompunta Raja Parhutala Pandiangan. Nunga marga Pandiangan dison. Pinaribot ni on tolu, amang. Si Saroding boru Pandiangan, si Nahot boru Pandiangan, si Menahena boru Pandiangan. Iboto na tolu boru Pandiangan. Jadi nga mulak-mulak be on, amang, ate. Asa tangkas botoon ni damang. Jala dia muse, inang? Nunga muse ro komenna. Oh, dokkon, dokkon do, inang. Ndang na hajahan be on saborngin on. Oh. Ra, Toni Samosir ro, ro muse komenna da. Oh, dia, dia, dokkon do, inang, ma pul. Raja Batak, anakna dua. Oh. Tatea Bulan dohot i Sumbaon. Toho do. Na hita bahas Ompung Tatea Bulan. Oh. Alana sian on do mula ni hita pinomparna. Oh. Ha? Anak ni Ompung Guru Tatea Bulan adong lima, dohot boruna lima. Alai na hita bahas anakna na lima on ma. Oh. Gabe. Raja Biakbiak, dalam kurung Raja Miokmiok. Daga. Tuan Seribu Raja, dalam kurung Ompu Tuan Raja Doli. Limbong Mulana, Sagala Raja, dohot Silau Raja. Nah, ase, ase dia dapot ni on naeng Tuan Seribu Raja on ate? Hata tuan on? Ama. Jadi, cok, lanjuthon ma muse. Oh, torus do, inang. Manungkun ma jo ahu tu na tua-tua i. Oh, gabe. Marga aha do tahe Tatea Bulan? Oh, torus on. Berarti molo marmarga do Tatea Bulan, anakna na lima i pe ingkon mangihuthon amongna do, jala pinompar ni na lima i pe seterusna ingkon sarupa margana. Gabe, gabe ma. Suang songon i hu ginjang sundut ni ompung i. Gabe ma. Nga dapot roha pe nangin tujuan ni amanta on nangkin ate. Sabotulna amang, na manungkun do ho dison manang na mangajari? Baen damang do tong lengkap. Jala idokkon ho taringot tu pomparan ni ompunta si Raja Batak. Nga maja ho huhu amang ison. Salangkon na di ho sandiri di jaman songonari on, ndang boi amang dipature ho. Nga maja ho hu damang sampe nangkok ho tu ginjang tu si Raja Batak. Raja Batak. Jala molo di pomparan ni ompunta si Raja Batak, na dua, sian anak ni ompunta siangkangan on, na lima na nidokmi, ndang adong dope marga disi. Daong. Ndang marmarga dope, goarna do i amang da. Idok roham nangin, alai isi pe goar. Jadi ompunta si Raja Sonang on pe goar. Wah, asa on ndang baenonmu. Nga pe baju amang. Manat hita dison. Jala ahu pe dison, ndang barani ahu manambai saotik pe ndang barani ahu. Mangorui pe ndang barani. Alani aha? Mabiar ahu tu ompungki, tarlumobi tu panompa i. Asa manat hita dison. Molo songon on do hata ni damang, nga maja ho huhu amang. Na di jolom sandiri pe amang ndang boi dipature ho. Apalagi ma tu si Raja Batak. Unang ibaen ho antong amang tangkang amang da, unang. So sanga marlaga ompunta i. Tidak. Nah. Unang. Manat hita dison. Na di jolom i sandiri pe amang ndang boi dipature ho. Lamu manangkok ma ho tu si Raja Batak. Ndang adong dope isi marga amang da, da. I goar. Asa hudok tu damang. Asa lamu mangantusi hita amang da. Jala torus do inang. Dia muse pollungna. Ibaen ma ison NB. Oh. Nga? Olo. Sude pinompar ni si Raja Batak i saluhut ingkon sisada marga do sasintongna. Sasintong, bege, paima. On ma. Bege jo, paima danang, denang. Sude pomparan ni ompunta si Raja Batak i ingkon sisada marga do. Ingkon sisada marga, sasintongna. Amang. Ai sian dia do dapotmu amang hatam na sangkababa on? Manat tu amang, manat. Mungkin ra paradongan do ho ra i portibi on ate. Asa songon na jago. Asa songon na majolo hu damang na mangkatai on. Unang ma timbo hu damang, unang ma jolo hu. Handia do dapotmu hata na mandokkon sasintongna pomparan ni ompunta si Raja Batak on sude ingkon sisada marga, sian dia dapotmu amang? Manat tu amang da, manat. Ai pe maju hu amang mandok pollungmon ate. Alai andorang so lamu lanjut pangkataion on, mandok na so binoto on ma ho ro ate amang ate. Jadi mulai sian on, adong hata singot-singot tu damang marhite komen na binahenmon, asa adong di damang panandaion. Damang da? Tor songon dia inang. On, boasa bohoi marragam? Alusi hamu jo natua-tua dohot denggan, mardongan serep ni roha. Oh. Maksudna nangkiningan i tong. Oh. Sude pinompar ni si Raja Batak i saluhut ingkon sisada marga do sasintongna. Oh. On boasa boi marragam, alusi hamu jo natua-tua. Ai ndang adong dope di tingki partording ni ompunta si Raja Batak on, goar dope i amang da. Jala molo di hita, tarlumobi di pomparan ni ompunta si Raja Lontung, si Raja Lontung on anak ni ise? Anak ni ompunta si Saribu Raja. I ma ompunta si Raja Lontung. Anak ni ompunta si Raja Lontung on, amang, adong pitu. I ma Sinaga, Situmorang, Pandiangan, Nainggolan, Simatupang, Aritonang, Siregar. Pitu ma uratna amang, sada bulungna manang boru, i ma na marhamulian parjolo tu Simamora, baru pe asa tu Sihombing. I ma boru. Jala di pomparan ni ompunta si Raja Lontung na pitu on, goarna do amang pada hatiha i. Sian Sinaga, Situmorang, Pandiangan, Nainggolan, Simatupang, Aritonang, Siregar. On do goar ni anak ni ompunta si Raja Lontung na pitu on. I pe dung di pomparan ni na pitu on da, i pe asa adong marga di hita amang da. Mulai sian on ma adong marga sahat tu toru. I do amang asa tangkas botoon ni damang. Molo asa lamu mangantusi, Sinaga bereng hita amang. Toga Sinaga, manang Sinaga, anakna tu toru. Sude ma pomparan ni on tu toru, on ma mamangke gabe marga Sinaga. Songon i nang Situmorang. Dung sian pomparan ni ompunta Situmorang on, anak ni on dohot boru ni on tu toru, i ma marga Situmorang sude. Mulai sian i ma marga ni. Mulai sian i ma adong marga amang. Jala di pomparan ni ompunta Toga Pandiangan anak patoluhon ni on, on ma goar di anak patoluhon i. Jadi mulai sian pomparan ni on sahat tu toru amang, sahat tu songon ari on, sude ma on amang marga Pandiangan amang da. Jadi ompunta si Raja Sonang i pomparan ni ompunta Toga Pandiangan. Jadi imana pe marga Pandiangan. Ompunta si Raja Humirtap i pomparan ni ompunta Toga Pandiangan on do, imana pe marga Pandiangan. Asa iantusi damang da, mulai sian i pe adong marga. Songon i nang tu Nainggolan, Simatupang, Aritonang, Siregar. Anak ni halak on ma tu toru gabe mangihuthon goar i, i ma margana amang tu toru sampe tu songon ari on. I ma taringot parmargaon amang da. Jala dokkon dainang, dia ma muse. Nion. Gabe. Alai molo didok hamu Raja Sonang pinompar ni Pandiangan, baru sintong. Oh, gabe. Tak, ino. Ai na nidokmi do mangaloho. Ai ise hora mandokkon ndang pomparan ni Pandiangan ompunta si Raja Sonang. Alani na pomparan ni ompunta Toga Pandiangan do si Raja Sonang on, asa gabe ni, asa pinaboa on marga Pandiangan. Anggo so pomparan ni ompunta Toga Pandiangan ompunta si Raja Sonang on, ndang dokkonon on marga Pandiangan. Alana sian i do adong marga ni. Jala nga disi nga adong marga. Ai diboto ho do hape pomparan ni ompunta Pandiangan do hape si Raja Sonang. Jala goarna idokkon amang si Raja Sonang, memang toho. Goarna si Raja Sonang, margana Pandiangan. I do umbahen na nidokkon ompunta si Raja Sonang i Pandiangan, alani aha? Ala songon na nidokmi. Na idokkon ho do amang pollungmi, si ompunta si Raja Sonang on pomparan ni ompunta Toga Pandiangan. Berarti sude pomparan ni ompunta Toga Pandiangan on sahat tu toru, sude pomparan on marga Pandiangan amang da. Molo tung so olo pe ho amang, lomo ma ho disi. Alai na jelas, ompungta manang ompungku si Raja Sonang i marga Pandiangan amang da. Molo marga Pandiangan do ompungta si Raja Sonang i amang, pomparan on pe marga Pandiangan ma. Molo olo, molo so olo, ya terserah damang. I do amang, ndang adong ison paksana amang da. Dokkon dainang, dia ma muse inang? Lanjut muse. Oh, adong muse. Oh, dokkon dainang. Alana Pandiangan i ndang marga i. Goar do i pada atiha i. Mungkin generasi ni Ompung Raja Humirtap ma mulai mambuathon hu pinomparna goar ni ompung i. Gabe goar ma tong dokkon marga on. Bah, ai songon dia do dohononku, nga marambalangan hulala parpollungon on. Nga ialusi ho be nangkin, nga ma muse. Jala nga hualusi be ra, ate. Lanjut ma muse. Torus dainang ma. Anggi ni Raja Humirtap, i ma Raja Sonang. Mungkin ndang dibuathon goar ni ompung i hu pinomparna. Alai dung sian pinompar ni si Raja Sonang na opat i, Gultom, Samosir, Harianja, Pakpahan, Sitinjak, diboan ma goar i, goar ni angka amongna. Oh, gabe. Diakui ho do amang si Raja Humirtap, haha ni ompunta si Raja Sonang. Ompunta si Raja Humirtap on marga Pandiangan. Tubu ni on dua. Si na margoar si Pande dohot si Tuan Suhut. On ma nidokna Pandiangan Pande dohot Pandiangan si Tuan Suhut. Antong, anggo diakui ho do hape amang ompunta si Raja Humirtap on Pandiangan, anggina si Raja Sonang, boasa anggina ndang marmarga baenonmu amang? Boha na tangkang ni roham do amang? Molo marga Pandiangan hahana amang, marga Pandiangan ma anggina. Molo marga Pandiangan do anggina on, ba pinomparna on pe marga Pandiangan. Ai do amang da. Alai molo so olo pe ho amang, terserah ho ma. Alai na jelas, ompungku si Raja Humirtap Pandiangan, tinodohonna ompungku si Raja Sonang Pandiangan. I do sidohononku di damang. Gabe ma. Ro muse. Aha muse inang? Ro muse komenna. Bah. Oh. Si Toni Samosir on. Oh, dokkon dainang. Pas ho ma bualanmuna i, Bos. Bualan, oh, nga? Bualan, oh, marbual. Sahira mamaksa hian do ho si Raja Sonang Pandiangan. Gabe, gabe, gabe. Torus, paima jo, sai hualusi. Pas ho ma bualanmu i amang, inna damang. Gabe ma, alai andorang so hulanjuthon, mandokkon na so binoto ma ho amang ate. Nah, jala nunga mulahula hon amang hudokkon da. Au ndang na marbual, isok daong. Ndang na mamaksa, daong. Ndang na mangarahon ho asa Pandiangan, daong. Daong amang, daong. Ndang na marbual. Pasahathon poda naung disaburhon ni ompunta i di portibi on. I do da. Jala na hupasahat on, poda ni ompunta si Raja Parhutala Pandiangan, poda ni ompunta si Raja Humirtap Pandiangan, dohot poda ni ompunta si Raja Sonang Pandiangan. On do na hupasahat amang da. Olo pe tauhon i. Jadi ndang na marbual amang. Molo dohonon ni damang do amang marbual isi, berarti ho amang, molo sai torus ni damang dope songon i, na mandokkon ompunta Raja Parhutala Pandiangan i ma damang, na mandokkon ompunta si Raja Humirtap Pandiangan i ma damang, dohot na mandokkon ompunta si Raja Sonang Pandiangan i ma damang na marbual. Jadi ho ma mangarimangi pollungmi amang da, i do sipatorangonku tu damang. Jala dia muse pollung ni nang. Na mamaksa hian do ho si Raja Sonang Pandiangan. Gabe, gabe. Jala saotik nai amang. Nunga mulahula hon hudokkon. Jala on amang da, ndang na pemilihan kepala desa on manang pemilihan bupati. Nga mulahula hon hudok amang da. Molo sude hita pomparan ni ompunta Toga Pandiangan, anak patoluhon ni si Raja Lontung on, mangakui on manang mangkatahon on tu liat portibi on, ompunta si Raja Sonang i na marga Pandiangan, ba monang ma annon imana gabe kampung manang na kepala desa, daong. Ndang pemilihan kepala desa on manang pemilihan kampung amang da, manang pemilihan ni bupati, daong. Lak so dohot ho amang, lak sude pe hita ni portibi on, ndang tapatudu ompunta si Raja Sonang i na so marga Pandiangan, molo ompungku, molo ompungta si Raja Sonang on nunga adong umpeng ni on di panompa i. Asa tangkas amang da. Lak so dohot. Lak sahalak au ni. Lak sahalak au pe nunga adong umpeng ni on. Alai lak sude pe hita amang ni portibi on manghatindanghon ompunta si Raja Sonang on na marga Pandiangan, ndang tamba be upana i amang, daong. Ndang tamba be amang da. Ndang malua hita amang ala ni Pandiangan, daong. Asa tangkas, jala nga mulahula be amang. Hulala, nga tung mansai godang be hubaen hatorangan di angka YouTube na parjolo. Jala adong dope nang, dokkon dainang. Hokon. Bah. So binoto andia dapotmu turiturian i. Oh, gabe, gabe. So binoto andia dapotmu turiturian i ate, inna. Ndang turiturian amang da. Unang i dope damang nangkin songon turiturian ni si Mardan, daong. Ison ma nian amang, marpanungkun ma ho tu dirim sandiri. Marpanungkun ma damang tu tondim sandiri. Mungkin mulai dungkar ho tu portibi on, ndang adong dapotmu sisongon on ate. Jala godang do dapotmu angka marga Pandiangan, sian pomparan ni ompunta si Raja Humirtap dohot pomparan ni ompunta si Raja Sonang. Godang do na dapotmu di portibi on, angka na mora, angka na boi, angka sigodang ugasan, ndang hea dapotmu songon on ate. Alai dapotmu ma on amang, sian jolma jamphurut i ate. Jolma na pogos on. Dapotmu ma on amang, sian jolma na pogos i, sian jolma na lea na di portibi on, sian jolma parutang busuk i, marhite YouTube na binaen on. Ison ma nian ho amang. Marpanungkun ma ho tu dirim sandiri. Manunung iri ma ho tu partondionmu sandiri. Sian dia do dapot sisongon on? Boasa saleleng on sian damang dohot dainang dohot da ompungku ndang adong dibaen songon on. Alai boasa dung di generasi songon ari adong tarida sisongon on ate? Hupingkir do amang, manang hudimpu do adong dohonon ni damang songon i. Ison ma nian manunung iri ma ho nian ate amang. Didok ho turiturian. Didok ho turiturian amang, ndang turiturian. Ison ma damang nian, ba tahe. Molo adong do roha na mauas di ho amang, mungkin ra idia do nangkin on, ndang hea hujumpang on. Asa boi jo hupatangkas jo. Manang hujumpai jo idia do on, asa hupatorang jo na i rohangkon, turiturian ni inongku do, amongku, ompungku, asa hupadomu jo boasa adong na songon on. Ingkon i ma nian tubu tu roham ate amang. Alai anggiat ma tutu amang ate, marhitehon naung nialusan komen ni damang on, adong di ho amang roha panunung iri on ate, manang adong roha na marpanungkun tu diri niba sandiri, damang da. Adong dope inang? Oh, gabe ma, gabe. Torus songon dia inang asa nialusan. Beda versi hamu dohot parhutaurat di turiturian i, sahira bosi do na paling sintongna. Oh, gabe. Mangan, mangan ma. Oh. Inna, alai ba mengkel ma imana ison. Mangan ma, mangan. Inna. Oh, gabe ma. Jala nga mulak-ulak do damang. Ndang gok be. Ai sian na jolo pe mulai binaen on, sian mulana YouTube on nga gok be songon. Gok do leseng. Jala molo poda na toho i amang, mansai maol do bongot tu roha ni portibi on. Maol. Jolma na mora do. Jala ro do angka insak-insak. Jala ro do angka rehe-rehe. Salangkon hudok ma tu damang. Jala hatami do paulahonku tu damang. Iboto damang do tu Tano Urat, tu bona pasogit, boha. Adong do dapotmu songon i. I do tong amang, amang na hudokkon tu damang. Asa sungkun dirim sandiri. I do tong amang. Jala laho pe ho sogot, laho ho sogot, ndang adong dapotmu songon on damang. Jala maralo do hata sisongon on hulala tu bona pasogit. Laho damang sogot. Jala di bona pasogit pe nga marmangmang au dison. Na binaen halak i di tugu i, pangolian ni ompunta Toga Pandiangan, boru Sagala. Molo ompunta na sangap i mamodahon, ndang mangalap boru Sagala ompunta Toga Pandiangan. Mangalap dia do? Mangalap boru Malau, sian pomparan ni ompunta Silau Raja. Nah, molo adong na hurang muse amang, baen damang sungkun-sungkun ni damang, siap do au mangalusi on marhite YouTube na binaen on. Sahira bosi do na paling sintongna, inna. Ndang on bosi na paling sintongna, daong. Jala nga hudok tu damang, poda on sian ise? Poda on sian ampunasa ugasan i, sian ompunta Raja Parhutala Pandiangan i. I do tong amang, tanda ise ompungta si Raja Sonang Pandiangan i, tanda ompungta si Raja Humirtap Pandiangan i, tarlumobi nang ompunta Raja Parhutala Pandiangan i, hita tanda unang gabe adong tubu hata sisongon on di hita. I do sidohononku tu damang. Gabe ma jala horas songon na mangalusi komen ni Toni Samosir. Toni Samosir, gabe jala horas ma di hita amang da. Gabe ma, gabe.